Agak ke atas tidurnya. Hah? Agak ke atas. Ayo. Ya. Alhamdulillah. Maaf ya. Coba deh. Astagfirullahaladzim. Nah, Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Karim. Alhamdulillah. Astagfirullah. Astagfirullah. Angin beneran ini Pak dia. iya. Capean pada saya. Aduh, luar biasa pada ngegas terus. Nggak ada pengganti saya. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Batuk sampai kayak gini kan berat di perut sakit. Capek, beraknya sekeras. Berak keras nih Pak ya. Ini udah sampai perut sampai gede gini bukannya ini yang nggak bisa keluar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Jadi BAB keras. Lagi keras loh, tadi melintir saya berak aja. Aduh, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mau kentut nih, mau kentut. Alhamdulillah ya Allah. Aduh, cemprutnya ya Allah. Sakit banget ya. Sakit banget. Bau batuk kan di perut Iya sakit. benar. Ini perutnya keras. Kenceng. Udah nggak tahan angin ya. Iya. Minum madu kayak tempat itu Pak, kuat angin. Ini satu tidurnya juga kurang. Gitu. Jadi yang bikin rusak ini karena kurang tidur ini. Nah, iya. Yang ngefek kalau menurut saya ya kan gitu. Oh iya. Sudah. Jadi pencernaan juga berubah. Nah, orang itu yang hidupnya yang bagus tuh jam 11 malam tuh harus tidur. Iya. Jam 11 sampai jam 3 lah. Kalau sampai jam 2 nggak apa-apa. Itu harus tidur. Kasihan jantungnya juga. Berhenti, harus saya berhenti. Nggak berhenti. Astagfirullahaladzim. Kalau waktu itu nggak tidur ya badan kadang-kadang jadi Iya. sakit semua. Nyari matras kayak gini di mana ya? Di Jatinegara ada, atau di Senen ada. Lumayan ya Pak ya?
Di Senen tuh di dekat terminal apa itu? Buat stretcher. Cuman 350. Buat stretcher. Iya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, sakit semua itu ya. Anginnya luar biasa. Udah kasep ini. Nah, iya. Hanya kan kemarin. Kemarin padahal nggak ada nih dia. Oh, sana ada terus. Nggak ada Saya nongolnya malam sih kadang-kadang. Oh, nggak Iya, malam. Pak. Malam masa nggak ada di sini. Sama di Yang rumah. di sini nggak ada orang, ada. Teler di atas juga nggak bisa tidur. Dinginnya kayak gitu, jadi efeknya apa? Mulek gitu. Sama kalau malam mah di rumah. Astagfirullahaladzim. Tak masukin YouTube saya pakai baju apa ini? Oh, udah belum? Said Udah dibikin? Salahuddin. Belum. Udah. Lagi naik nih. Iya. Aduh. Nggak apa-apa kan tak pakai? Apa? Oh iya, Bang Said top. Kirim kan ke Bang Saidnya. Kan belakangnya Imron. Belakangnya Imron Pak deh. Belakangnya. Nanti apa deh kan ke belakang, jadi Imron itu. Oh gini. Gitu. Imron. Nanti depan Said dulu. Iya. Nggak dijejer dua gitu ya. Nggak usah depan belakang aja. Tandeman. Kadang bawa mobil udah dipaksa-paksain sama saya. Loh kan, naik mobil nyopir dipaksain kan bahaya mas. Iya, cuman kalau udah ada potensi gitu-gitu kan kita yang tadinya udah lemah jadi nggak lemah. Karena kita niat nolong orang. Gitu. Saya tuh juga heran sekali naik. Alhamdulillah. Untuk 2 kali ya. Alhamdulillah ya Allah. Kenapa Pak Dek? Naik mobil? Dulu naik mobil itu loh, ngangkut jenazah ke Solo. Ponakan saya, ponakan ipar meninggal. Terus baliknya kan saya ngikut ke sini. Masa suruh tidur nggak mau? Katanya kalau tidur nanti malah itu apa? Ngantuk gitu mas. Jadi dua malam PP itu nggak tidur, siangnya juga nggak tidur. Saya ngeri banget saya ajakin ngobrol terus. Ya harus begitu. Walaupun dia spesialis tetap pada mantap nggak bisa dibohongin. Iya, bukan dong liur gitu. Nggak bisa Udah dibohongin. ayo ngopi dulu, minggir. Itu bahaya itu. Udah istirahat dulu tidur dulu. Di itu Mataram masjid nggak mau saya tidur. Wah, satu di sini kalau gitu saya gitu kan. Enggak, jangan Pak De, harus ngikut terus. Saya ngajakin ngobrol juga. Ya ampun, saya berhenti sebentar aja tidur loh, itu kan enak kan. Nggak mau, udah mobilnya saya tunggu saya gitu kan. Kalau saya bisa nyopir tak ganti, saya nggak bisa. Waktu itu saya, wah, ngeri banget saya. Terus di mana itu tak, udah makan dulu, yang penting perutmu kenyang. Yang penting jangan kekenyangan, kalau kenyangan ngantuk ntar. Itu. Oh, beli minyak mangga jiwani sebotol gitu kan. Enak kalau terasa batuk, mulai batuk, sini dolesin. Oh itu buat gitu ya? Oh iya, untuk batuk pilek. Kamu semua. Enggak tahan dulu, jangan dipakai dulu. Lah kalau lagi batuk datang dia.
batuk itu merusak badan kok. Iya, sekarang saya lagi pakai baju tuh langsung kok jadi kayak kram gitu punggung saya kemarin tuh. Langsung aja dibawain tidur sebentar sampai istighfar aja deh. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Saya kan baru bikin ini Apa tuh? untuk membantu ya saudara-saudara yang badannya bau badan itu, Oh iya. hilang bau badan. Jadi nanti disemprotkan di keteknya. Oh gitu. Baru proses ini. Oh iya. Ntar kalau kamu bantuin jual tak Siap. Kayu putih ya, kayu putih dari apa? air aja. Oh air aja. Insya Allah Nanti tak kasih ya apa Iya, siap. testernya. testernya ya. Ya. Baru bikin ini, baru diolah. Tapi saat coba sendiri untuk orang depan-depan itu juga katanya bagus nggak itu. Maksudnya Kayak tawas aja. bukan terus pakai air aja, air putih aja. Tanpa kimia, air putih biasa. Air direbus gitu aja. Ya, kadang-kadang saya terapi orang tuh keringatnya bau banget gitu loh. Mau tak kasih, kalau yang keringatnya bau, tak kasih gitu. Kalau waktu jual dijual, kalau enggak ya ke kalangan sendiri aja untuk saudara-saudara itu. Iya. Masalah semua. Kadang kencing juga nggak bisa nahan kayak gitu. Ngeri juga sih. Gak bisa nahan. Iya ngeri. Jadi kalau udah mau ngeliat kamar mandi turun tuh Langsung kencing. pengennya mau kencing ya. Umur masih muda loh. Iya. Saya bilang saya nggak minum dingin ya apa. Ngeri kalau minum dingin. Nah, udah hampir jam 3 ya ternyata ya. Iya makanya cepat banget. Waktu cepat banget. Saya baru keluar sebentar ya Pak. Tinggal berapa hari lagi kampanye. Betul terus pokoknya. Insya Allah berhasil rimron tadi. Mudah-mudahan. Iya. Yang penting niatnya baik aja. Benar. Orang kalau niat baik, Allah tuh mengiyakan apa kemauan hambanya kok. Kita juga nggak bawa apa-apa pada dari mereka pada. Beneran nggak bawa apa-apa. Bensin apa udahlah. Kembalikan yang di atas aja lah. Masya Allah nggak masih bensin buat ini. Di dalamnya ada aja. Kemarin kan udah tak ngangkulin doa kalau mau ngamalin tiap hari ngamalin, insya Allah. Iya, insya Allah. Allah itu mengiyakan apa kemauan hambanya.
Nabi jauh-jauh hari udah bersabda, innamal a'malu binniyat, ya kan? Sesungguhnya amalan itu dengan niat. Kalau niat kita baik ya hati kita, jantung kita memancar kebaikan terus. Tapi kalau niat kita jelek, Allah tuh lebih tahu. Jadi pura-pura nih, kelihatan baik, tapi hanya pura-pura. Ya kita hati kita tuh memancarkan kejelekan. Contoh kita nyayangin anak kecil. Nah, kalau ada bapaknya kita sayangin atau ada orang tuanya kita sayangin. Tapi kalau nggak ada kita sentil kupingnya, jeret kupingnya mama. Nah itu Allah tahu. Jadi dengan niat kita itu, niat baik itu Allah tahu. Niat jelek juga Allah tahu. Iya. Tenggorokan kayak ngimbel ya. Hah? Tenggorokannya kayak ngimbel. Ya, gatal sampai kayak gitu. Coba, Pak Tanggurep. Bismillahirrahmanirrahim. Nge-lag nih Pak De. Ya, Waduh. Saya bohong nih Pak De. Jangan jelekin sama saya ngomong. nih pakai selimut. Nih. Halo. Lagi terapi dulu kita kawan-kawanku untuk refresh untuk ambulan sementara kita di break dulu. Kita lagi terapi dulu. Semoga gatal kayak gitu. sehat selalu. Amin. Tetap semangat ya. Gatal kayak itu kalau didiemin merusak badan. Iya. Udah nyungsep ya. Udah dodok kinang dan nyungsep. Ya, kayak dulu kan pernah sampai berapa bulan tuh? 5 bulan ada kan? Nyungsep. Berapa tahun? Setahun ada kan? Tahun yang lalu. Astagfirullahaladzim, kencang banget ya. Ini kambuh lagi. Kencang semua. Soalnya kerjanya melek terus, sering melek bukan melek terus, sering melek, banyak kan melek kadang-kadang kalau malam. Begadang. Emang kalau bawa ambulan tuh sampai keluar Jawa atau keluar Jakarta? Tergantung. Tergantung. Pernah ke Solo sana? Wah, sering. Sering. Tapi kalau sopir ambulan tuh nggak ada yang lawan kok, harus wing harus kayak jalan. Bebas. Tadi ada kebakaran kan? Di mana? Toyota itu samping Buaran. sini loh, Toyota yang pinggir Kalimalang itu. Samping depo bangunan. Jam berapa tadi? Setengah 12 Pak? Berapa? Atau jam 12 tadi? Belum lama ya? Belum, sekitar jam 12 tadi ada itu pemadam, mobil pemadam juga di situ. Dan mobil orang pada udah pinggir jalan lah, saya bablas aja. Mau nonton nanti malah berapa? iya, ngomongin orang mau itu. Bantuin kagak? Bantuin enggak, tapi di pinggir jalan, naik motor pinggir jalan, mandek. Gedek itu sih Pak. Itu kan kalau orang mau lewat susah kan? Kalau itu paling kesel kan? Saya bablas aja. Ambulan apa tuh? Blambir itu kan, mau lewat malah susah kan? Saking banyak orang. Tapi nggak besar kayaknya, nggak begitu besar.
tapi udah mobil tinggi. Kalau di mobilnya apa rumahnya itu yang terbakar? Angin ngeri. Nggak tahu. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Anginnya gede banget. Buk. Oh, kalau malam sering kesini, Cak deh. Orang kalau musim-musim kampanye tuh nggak pada ngasih kaos sama saya kok. Baru ini ngasih kaos. Dari dulu saya nggak ada yang ngasih. Orang pakaian juga udah banyak sih di rumah nggak. Nah makanya saya nggak begitu. Ya dikasih saya terima. Kalau enggak saya nggak. Memang saya dari dulu nggak pernah gitu. Males kalau suruh minta itu sama males. Nggak boleh. Nah, ini bagus bahannya. Iya, adem ini. Iya, kan semua dikasih, air dikasih. Alhamdulillah pertolongan Allah dari situ Pak. Ada aja. Keramat Jati kan Pak. Iya. Keliling. Oh, Pak mana berapa sih hack? Kampung Tengah. Oh masih sono lagi. Mana? Saya kan Ciracas. Oh iya, semua kecil atas juga. Daerah mana Ciracas? Deket itu samping Korea. nah, Mall Cijantung. Oh, mau ya. Seberangnya. Seberang Mall Cijantung. Sampai itu dia pulang bawah turun kan? Enggak jauh dari itu, Pelopor. Enggak jauh dari situ. Udah Pelopor kan? Pelopor itu sebelah kirinya. Sebelah kiri Pelopor, pas tengah-tengah Pelopor aja. Yang banyak bukan agen itu kan, kue. Bis. Oh, bis. Bis seberangnya. Agen bis seberangnya sih.